Hello, aji toh moi Punglo village te visit kuribole ase de, Punglo bosti te. Peren district te ase. Bosti sob dikhai dise. Aro moikhan sathi ke log kuri kena jai jabo de. Piche te dikhai dibo de. Sathi laga ghor pongchise de etia. Pani bi bishi giri ase. Sathi laga ghor pongchise. Ai, sathi khan laga ghor pongchise de. O malik. Aise de. Ai, kulo. Mota to koi? Ai, etu bacha paise de, etu log kuribole aise moikhan aji. Hey. Ai, ai. Mota ase na to na? Ai, ai, ai. Thik ase, etu log kuribole aise de, moikhan etu log kuri kena jabole ase de. Moi la sathi toh tamul plantation pura kuri kena ase de. Bishi bhal ase. Sathi la ghor toh he. Wah, wah. Sathi la bagan te ghusi kena ase moi etia. Tamul khan sai ase de. Pura tamul plantation kuri kena ase tai. Bishi bhal ase de. Piche te dikhai dibo de. Sathi ke log kuri kena etia toh jai ase de. Rasta te pura rukhi na jai ase. Ena ase. Bishi sundor ase. Etu khan toh Jalukie laga rasta phale ase de. Bishi sundor ase. Pani kheti pura dikhi ase de. Sundor ase de. Etu khan ase he. Pura pani kheti.